ECDE chemiten kibagengeit nebo ECDE nebo KUNOPET akoesio logoiwek chekimwoe kele miten konetik cheite 127 en county nebo Bomet chetomo konyor melekwekwak. En kasaratan kokamwa kole nyolu en konetik choton komongkei ak kokoito kong'ung'uyosiekchwak. En kasaratan kokoimongkei nekondochin Winnie Rotich en komosoton kotorchi siyet nebo ng'echeret en KNUT en county nebo Bomet Desmond Langat en nekamwa kole kokotestai kochutyi konetik choton chebo ECDE. Komaiman, makimoche keungan mkono ng'alechon komwa kibagenge non bo konetik nekibore KNUT kele tom kelipan konetik kotom kenai amune. Makimuche kemwa kele tom kelipan, makimuche kemwa kele kikelipan. Kimoche kisib, ako kikisib, komaketou kou non kamwa. Kitesetai kisibi kele kimi ano makosa asikobit komakilipan konetik chondon. So makitinye ng'al, makitinyengei boryet ak kibagenge nebo KNUT, kiwone tugul kit agenge akobo maslahi chebo mwalimu. Kitindoi unions che ng'ololen akobo konetik che nekit somok. Mi kibagengeit nebo ECD, mi nebo primary nekibore KNUT, mi nebo secondary nekibore KUPPET, mi nekibore UASU nebo university. Ako tom kai keboli yon kaba chebo KUPPET. Ko amune sibole ak ibore kokialech? Manyolu imwoe anan iprosecuten issues chebo konetik en funerals anan ko weddings. Nyolu inyon ak inyoinyoru governor nebo Bomet, ma bunyot governor, chito no nekerkei ak chitugul ako neebeit. Ko ngoepchini senator wakili, ko maepchini iman Barchok, tomo aker kowon chi Barchok. Anan ateben Barchok ale kiriwon Desmond o Barchok? Amache ityakat Desmond inyoinyoru Barchok akobo issues alak tugul chekere chetindoi konetikab Bomet. Amakitinye boryot ak union nebo chi. So kwa hivyo, ko kamache asom, makitinye boryot ak chi, amakitinye ak boryot ak konetik chekiboisyei tugul chebo P1 anan ko chebo secondary, ki konetik tugul chekitindoi TSC numbers. Ako kamache amwa kiondo a clarifyen en betuni ab raini. So kitesetai keng'ololen ng'alek chetinye kei ak konetik, ako en tai yon kobwone tuguk chekororon chetinye kei ak konetik chokere en tai yon. Chitab Kalenjin kistoengei logoiwek chebo